Merhaba canım yavrularım, Saniye annenizden hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle, hani şu bazen gece uyurken, bazen de dinlenirken ortaya çıkan, bacaklarımızda engel olamadığımız bir hareket ettirme isteğiyle kendini gösteren bir rahatsızlığı, huzursuz bacak sendromunu konuşacağız. Karıncalanma, yanma, huzursuzluk hissi. Ah canım yavrularım, bu dert kadınlarda erkeklerden 2 kat daha fazla görülüyormuş, biliyor musunuz? Genetik geçişi olduğu gibi, demir eksikliği, gebelik ve böbrek yetmezliği gibi nedenlerle de ortaya çıkabiliyormuş. Ama korkmayın, Saniye anneniz yanınızda. Bu sendromun belirtilerini hafifletmek için evde uygulayabileceğimiz pratik çözümleri, yaşam tarzı değişikliklerini hem doktorların uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Bakın, doktorlar diyor ki bu rahatsızlığın adı Willis-Ekbom hastalığı olarak da biliniyor ve kronik, ilerleyici bir hareket bozukluğu. Özellikle az spor yapanları ve sigara içenleri daha çok etkiliyormuş. Vakaların %70-80'inin altında yatan herhangi bir hastalık yokmuş, yani genetik olabiliyormuş. Hatta bu genetik olan tip daha erken yaşta başlıyormuş, 45 yaşından önce teşhis konuyormuş. Ama bir de demir eksikliği, gebelik ve böbrek yetmezliği gibi durumlarla ortaya çıkan türü var ki işte burada demir metabolizması bozukluğu önemli bir neden oluyor. Romatizma hastalıklarıyla da sık görülüyormuş. En çok da dinlenirken ve gece uyumadan önce belirtileri artıyor, uykudan uyandırabiliyormuş. Hani o bacaklardaki acı, yanma, karıncalanma hissi var ya, işte onlar. Peki bu kadar rahatsız edici bir durumla baş etmek için ne yapabiliriz? Doktorlar, hafif semptomları olan hastalarda ilaçsız tedavi yöntemlerinin işe yaradığını söylüyor. Bizim evde uygulayabileceğimiz, Saniye annenizden size 7 altın öneri. Uyumadan önce hafif egzersizler yapın. Yatmadan önce germe egzersizleri, hafif tempolu bir yürüyüş veya basit ev hareketleri bacaklarınızdaki o huzursuzluğu hafifletebilir. Hani derler ya, hareket berekettir, aynen öyle, vücudunuzu yormayacak kadar hafifçe hareket edin. Sıcak banyo veya duş alın. Ilık bir banyo veya duş, kasları gevşetir, kan dolaşımını rahatlatır ve bacaklarınızdaki karıncalanma hissini azaltmaya yardımcı olur. Hani şifa banyosu derler ya, işte öyle bir şey. Zihinsel aktiviteyle meşgul olun. Dinlenirken mesela bir kitap okuyun, bulmaca çözün, el işi yapın veya hobi edinin. Zihninizi meşgul etmek, bacaklarınızdaki huzursuzluğa odaklanmanızı engeller. Hani aklını dağıt derler ya, aynen öyle. Yatak odasını serinletin ve rahat pijamalar giyin. Yatak odanızın serin ve havadar olması uyku kalitenizi artırır. Dar, sıkı pijamalar yerine pamuklu, rahat pijamalar tercih edin. Vücudunuz rahat etsin. Düzenli uyku düzeni oluşturun. Her gün aynı saatte uyuyup aynı saatte uyanmaya çalışın, gündüz uyumaktan kaçının. Düzenli bir uyku rutini, vücut saatinizi dengeleyerek huzursuz bacak sendromu semptomlarını hafifletebilir. Hani erkenden yat, erkenden kalk derlerdi büyüklerimiz. Bazı maddelerden kaçının. Kafein, kahve, çay, kola, nikotin, sigara, alkol ve bazı ilaçlar, antihistaminikler, bazı antidepresanlar semptomları artırabilir. Mümkün olduğunca bu maddelerden uzak durun veya doktorunuza danışarak ilaçlarınızı gözden geçirin. Hani bana dokunan yılan bin yaşasın derler ya, aktivite zamanlaması yapın. Uzun süre hareketsiz kalacağınız aktiviteleri, uçak yolculuğu, sinema gibi sabah saatlerine alın. Ev işleri veya egzersiz gibi şikayetlerinizi azaltan aktiviteleri ise günün geç saatlerinde yapın. Böylece uykudan önce bacaklarınızdaki huzursuzluğu hafifletmiş olursunuz. Bir de demir eksikliği varsa doktorunuza danışarak demir takviyesi almanız çok önemlidir. Bizim geleneksel mutfağımızda demir açısından zengin pek çok yiyecek var. Kuru üzüm, pekmez, kırmızı et, yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, pazı, bakliyatlar. Bunları sofranızdan eksik etmeyin. Hani derler ya, kan yapar diye. Canım yavrularım, huzursuz bacak sendromu sizi yalnız hissettirmesin. Bu rahatsızlık pek çok kişide görülüyor ve basit yaşam tarzı değişiklikleriyle, bazen de doktorunuzun önerdiği ilaçlarla kontrol altına alınabilir. Önemli olan belirtileri fark etmek ve doğru adımları atmaktır.
Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.